dai, ma. Dai. Devi dirgli che devi fargli vedere. Che muove. Dai, dai, dai. Dai, dai, ma. Forza.